Гьединго хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «أهل الجنة من ملأ الله أذنيه من ثناء الناس خيرا وهو يسمع». Гьаб лъикӀ гӀенеккан жо гьаб хӀадисалъухъ. Алжаналъул агьлу вугила гьев чи. Жинда рагӀулеб буго, кӀиябго гӀиналда рагӀулеб бугила жинда гӀадамаз жиндие рецц гьабулеб. Цин мажлисал руго, данделъаби руго, цинги гӀадамаз дуе, цинги гьав чи жамагӀаталъе пайдаявги вуго, цин ккараб бакӀалда ватаравги вуго, кумекалъеги ватула, мадугьалихъги гьадинав вуго абун цо лъикӀаб рецц гьабулеб рагӀулеб буго дуе. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, мун алжаналъул агьлу вугила абун. Гьединго гӀадамаз дуда рагӀулеб буго, дур кӀиябго гӀиналда рагӀулеб буго. Цинги мажлисазда, данделъараб бакӀазда, цинги гъов вугеб бакӀалда, гьечӀеб бакӀалда батӀалъи гьечӀого, цинги чиясул квешаб рахъ рехсолеб. Мадугьалихъ гьадинав вуго. Цинги жамагӀатгун цадахъ вукӀинзе лъаларо, гӀадамазда гьоркьоб хӀал рекъезабизе кӀоларо, гьагъадин лъикӀаб гуреб сипат гьабулеб буго, гьев чи вугила жужахӀалъул агьлу абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьелъ, диналъул вацал, цо нилъго гьаб жакъаде рагӀарабги хӀисабалъе босун, гьалъул цо пикруги гьабун, цо дагьал ургъизе къваригӀун руго нилъ. Бокьа-бокьараги гьабун жамагӀаталда жани, цин ккараб ракьалда аскӀоб зулмуги гьабун, цинги мадугьалихъги, цинги бокьа-бокьарабги абун, рокъойги лъадиялда бокьа-бокьараб абун, гьеб жоялъ нилъер талихӀ къин букӀуна къиямасеб къоялъ. Щайгурелъул, гьале гьанив вугевщинав чияс, гьале гьанив вугевщинав чияс нугӀлъи гьабизе буго. Мун хведалги гьабизе буго, къиямасеб къоялъги гьабизе буго. Гьев чи нижеда аскӀов гьале гьадинав вукӀанаха БетӀергьан. Мадугьалихъ гьадинав вукӀанила абун.